ආනුභාව සම්පන්න ආටානාටිය සූත්‍ර දේශනාව. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kathaṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesumicchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā araññe vanappattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaddāni appanigghosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya. Uggaṇhātu bhante bhagavā ṭhānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhī bhāvena. Atha kho Vessavaṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa coggacchamānassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa coggate suriye divasoti pauccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho iti nāma so. Ramati naccagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Ramati naccagītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā. Yassa choggacchamaṇassa divasopi nirujjhati. Yassa choggate suriye saṃvarīti pauccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati naccagītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Duratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāyañña, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ ti. Yena uttarakurū ramyā mahāneru sudassano, manussā tattha jāyanti amamāpariggaha. Na te bījaṃ palapanti nāpi niyanti naṅgalā, akaṭṭhapākamaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akanaṃ adhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulaphalaṃ, tuṇḍikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumārivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyanti pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhesu māpitā, āṭānāṭā kusināṭānā parakusināṭā nāṭapuriyā parakusitanāṭā. Uttarena kapivanto janoghamapārena ca, navaṇṇavatiyo ambaravatiyo āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārisa mahārājassa Visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vessanoti pauccati. Paccesanto pakāsenti tatoḷā tattaḷā tatotalā. Ojasi tejasi tatojasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahadopi tattha dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti. Sabhāpi tattha bhagalavatī nāma, yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchaphalā rukkhā nānādijaganāyutā, mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vaggubhi. Jīvaṃ jīvaka saddettha athoṭṭhavacittakā. Kukkutthakā kuḷīrakā vane pokkharasatakā, sukasālika saddettha daṇḍamāṇavakāni ca. Sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārisa āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyā rakkhā suggahitā bhavissati samantā pariyāputā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so Mārisa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so Mārisa amanusso labheyya āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so Mārisa amanusso labheyya Yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ apisunaṃ Mārica amanussā anavayhampi naṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apisunaṃ Mārica amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ Mārica amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ Mārica amanussā sattadhāpissa muddhaṃ pāleyyuṃ. Santehi Mārica amanussā caṇḍaruddhārabhasā teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārica amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi Mārica rañño Māgadhassa vijite corā, teneva rañño Māgadhassa ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārica mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho Mārica santehi amanussā caṇḍaruddhārabhasā teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārica amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci Mārica amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhanditabbaṃ viravītabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭheti, ayaṃ yakkho viheṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo nalo rājā janesabho sātāgiro hemavato punnako karatiyo gulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppagedho ca hirinetti ca mandiyo pañcāla caṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadīmukho maṇimānī carodīgho athosserissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhanditabbaṃ viravītabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭheti, ayaṃ yakkho viheṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā māris āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa ca dāni mayaṃ mārisā gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā vuṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantardhāyiṃsu. Tepi kho yakkhā vuṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantardhāyiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tathevantardhāyiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tathevantardhāyiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ tathevantardhāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tathevantardhāyiṃsūti.